Cześć, dzisiaj z Allegro mi doszły paczki. O, widać? Z Warszawy. To ja będę je otwierać. Jakby tutaj się nie skończy, ale było mi to. O, dobra. Dobra. Takie pewnie nie otwierałam tak kopert. Dobra. To są dwa paczki. Najpierw taki dodatek, to jest taka smycz, o, smyczka, dobra. Taki jakby skateboard. Moja druga taka myszka, tylko mam jeszcze inny kolor. I takie sardynki. Dobra. A teraz petki, jakie to są? Pierwszy petek, on. Taki wióreczek. O. A taki, widzicie? Słodki. Nazwę go Lili go nazwę. A drugi to Chihuahua. I nazwę Madzia. Mam jeszcze taką podobną, tylko szarą. Dobra. A więc ich dodatki. To jest skateboarding. Tylko z którego są roku? Są z roku 2007, czyli ma 3 lata. Ja dodaję 10 i ma 13. Wow, ma magnes, ale fajnie. To też ma magnes, ale fajnie. A to jest z roku 2007 też. Dobra. To ich dodatki, ten skateboarding. I nie wiem, jak go się zapina. No. To. Sardynki. To. I taka smyczka. Mam jeszcze jedną taką smyczkę. Tak. No to pa.